Mi certas ke multaj homoj aŭdis pri perditaj epizodoj. Ili kutime estas nekredeble brutala epizodo, kiu peras tiel da timo al infanoj ke ĝi neniam estis elsendita. Kvankam iu sukcesis spektadi aŭ posedas unu el la videobendoj. La plej populara ekzemplo de ĉi tio estas memmortigo de Kalmardo, kie la titolo diras, Kalmardo faras suicidon. Kompreneble ĉiuj tiuj creepypastoj estas falsaj. Tamen, mi memoras epizodon de SpongaBobo, kiu estis multe ŝanĝita, sed ankoraŭ ekzistas hodiaŭ. Ĝi estas kruda manĝo aŭ one course meal en la angla de la 7ª sezono. En la epizodo, Sinjoro Crab ekscias ke Planktono timegas balenojn kaj uzas tion siavantaĝe. Ĉi tio estas unu el la plej konataj epizodoj de la televidaĵo pro la malluma naturo de la epizodo, eĉ post kiam la epizodo estis multe ŝanĝita. Kiel mi vidis ĉi tiun epizodon antaŭ ĝi esti ŝanĝita? Estas vere simple. Ĉi tio estas unu el la 7 SpongaBobaj epizodoj kiuj estis rivelitaj en interreto antaŭ ol ĝi elsendiĝis en televidilo. Ĉiam granda fano de la televidaĵo, mi ekscitiĝis pro la ideo vidi epizodon de SpongaBobo antaŭ ol ĝi aperos en televidilo. Mi reŝargadis la paĝon de Nickelodeon kaj finfine la epizodo aperis. La titolo estis Planktono estis servita, malgraŭ ke ĝi estis eventuale ŝanĝita. Plejparte de la epizodo estas identa al tiu kiu elsendiĝas hodiaŭ. Planktono sukcesas enrompi la krustecan krabon kaj ligas sinjoron Krabon kaj SpongaBobon. Kiam li estas finfine kaptonta la sekretan formulon de SpongaBobo, la filino de sinjoro Krab, Perlo, eniras. Ĉi tio teruras Planktonon kaj igas lin forkuri. Planktono poste diras ke liaj prapatroj estis manĝitaj de balenoj, kaj tial li tiel timas ilin. Sinjoro Krab rimarkas ĉi tiun timon, kiun Planktonon havas, kaj decidas uzi tion kontraŭ li. Li vestiĝas kiel sia filino, kaj eksekvas Planktonon ĉie, timigante lin. Planktono decidas ke li iam ne povas elteni tion kaj decidas fari la finfinan decidon. Planktono decidas mortigi. Jes, ĉi tiu ankoraŭ estas en la televidaĵo hodiaŭ. Vi tute povas spekti ĝin. Planktono atendas buson, dum li kuŝas sur la strato, atendante esti surveturita. Jen kiam SpongaBobo aperas kaj provas konvinki lin pluigi sian ekziston. Planktono ne aŭdas la vortojn de SpongaBobo kaj restas tie. En la ŝanĝita versio, SpongaBobo diras al Planktono ke estis sinjoro Krab kiel Perlo la tutan tempon, kaj li rezignas. En la versio kiun mi spektis, SpongaBobo diras la samon, sed Planktono rifuzas kredi lin. SpongaBobo decidas ke la sola afero kiun li povas fari por montri al li la veron estas treni sinjoron Krabon eksteren. Baldaŭ post kiam li foriras, la tipa ruĝa buso aperas rapidanta antaŭen. Planktono sidiĝas kaj spektas ĝin trafi lin, kaj ĉio velkas al mallumo. Planktono trovas sin starante sur ununura platformo, rigardante mallumon. En la mallumo, li vidas balenojn, ĉiuj suprenrigardantaj al li. Estas membroj de lia familio, kiun li malmulte povas distingi, vokantaj ke li saltu malsupren. Planktono suprenrigardas kaj vidas lumon, kiun li apenaŭ povas kredi. Ĉi tio ŝajnis reprezenti ĉielon kaj inferon. Planktono, rezigninte al sia sorto, saltas kaj plonĝas en la mallumon. Jen kiam la epizodo finiĝas, kaj la kutima televidaĵa filmistolisto aperas, paralele kun la malsupreniro de Planktono en mallumon. Nun kelkaj el vi eble diras ke vi vidis la epizodon tuj kiam ĝi spektebliĝis.
ŝajne ne sufiĉe rapide. Post vidi la interretan epizodon, mi reŝargis la paĝon kaj trovis la ŝanĝitan version montrata ĉe la retejo. Mi plu reŝargis, scivoleme pri kiel mi vidis la unuan version. La sola respondo kiun mi povas imagi estis ke la kreantoj alŝutis la malĝustan dosieron, kaj iom post la alŝuto ili rimarkis: mi eble estas la sola ulo kiu vidis tiun version. Mi verdire ne scias pri la malsana celo kiun la kreantoj de SpongaBobo havis enmense per tiu epizodo. Kial infana televidaĵo portretus mordon? Kial infana televidaĵo portretus ĉielon kaj inferon? La neŝanĝita versio estas neeble trovebla. Mi serĉis kiel eble kiel mi povis, kaj mi malsukcesis trovi ion legitiman pri la epizodo kiun mi vidis. Homoj diris al mi ke mi efektive vidis la hodiaŭan spekteblan version, sed mi scias tion kiun mi vidis. Mi scias ke homoj rifuzos kredi min. Homoj diros ke mi provas timigi, ke mi havas neniun pruvon. Estas neniu bildo, estas neniu videaĵo por tiu okazaĵo. Mi scias la veron, kaj mi volas ke ankaŭ aliaj homoj sciu. Eble, iu ie ankaŭ vidis tiun epizodon, kaj povas konfirmi ĉi tion. Ĝis tiam, mi esperas ke vi ŝatis aŭskulti pri mia sperto. Saluton, mi estas Erikso. Ĉu vi iam lasis ŝaton en ĉi tiu filmeton? Faru tion, lasu ŝaton, estas tre rapide. Ĉi tio estas tiuj specialaj filmetoj en la kanalo, tial ke ĝi temas pri klasika interreta rakonto. Via ŝato montras ke ĉi tia filmeto plaĉas al vi, kaj estas signo ke mi plu alportu pli da rakontoj el la creepypasta mondo. Se vi ŝatus spekti aliajn filmetojn pri perdita epizodo, mi havas ludiliston en la kanalo nur kun tiaj filmetoj. Ankaŭ la creepypasto Memortigo de Kalmardo, menciita en ĉi tiu rakonto, estas tie. Alklaku la ludiliston kiu aperas sur via ekrano nun kaj ekvidu. Jen ĉio, ĝis poste.